Moien! Merci, datt Der mam Astrid a Jérôme Lulling Lëtzebuergesch léiert. Haut léiere mer de Futur. Fir eppes an der Zukunft auszedrécken, benotzt de Lëtzebuerger den Indicatif présent mat engem Zäitwuert, zum Beispill, Ech kafen dir muer en Auto. Du flitts déi nächst Woch an Italien. Si schaffen den nächste Mount net. Bréngs du déi nächste Kéier d'Sue mat? De Futur kann och mam Verb goen ausgedréckt ginn, zum Beispill, Mir ginn de Mëtteg en Auto kafen. Dir gitt den Owend nach en Haus kucken. Si ginn d'nächst Joer net méi schaffen. Dir gitt déi nächst Woch nach en Haus kucken. Oppassen op d'Inversioun. Ech kafe muer en Auto. Muer kafen ech en Auto. Ech ginn d'nächst Woch net schaffen. D'nächst Woch ginn ech net schaffen. Haut ginn et Wirschtercher mat Gromperenzalot. De Futur kann och mam Verb kréien ausgedréckt ginn, zum Beispill, E Samschde kritt mäi Bouf 20 Joer. Als Kaddo kritt hien en Auto. Säi Meedche kritt e Kand. Hei nach eng Lëscht mat Zäitwierder fir de Futur, muer, mar, moar, iwwermuer, iwwermar, iwwermoar, muer de Moien, muer de Mëtteg, muer am Nomëtteg, muer am spéiden Nomëtteg, muer den Owend. Den nächsten Dag, den nächste Mount, déi nächst Woch, d'nächst Woch, dat nächst Joer, d'nächst Joer, déi nächst Kéier, d'nächst Kéier, déi nächste Kéier, d'nächste Kéier. An zwou Wochen, an dräi Wochen, geschwënn, am Januar, am Februar, am Mäerz, am Abrëll, zum Beispill, am August fueren ech an d'Vakanz. Am Dezember feiere mer Chrëschtdag. Goen, ech ginn, du gees, hien, hatt, si geet, mir ginn, dir gitt, si ginn. Kréien, ech kréien, du kriss, hien, hatt, si kritt, mir kréien, dir kritt, si kréien. Merci, dass der mam Jérôme a mat mär Lëtzebuergesch geléiert hutt. Fuert esou virun a bis déi nächst Kéier.